Misteri Jam 12. Hello, selamat pagi. Ya, apa khabar, Ren? Pak Radin, dah lama tak dengar berita. Pak Radin, apa khabar? Pak Radin sudah berhilang lah, betapa dekat satu alam. Dan Pak Radin, kisah malam ini tentang apa? Silakan. Ya, ini kisah Pak Radin cerita. Ada satu kronik kes yang paling, bukan sedih ke sih, tapi ini sebenarnya satu cerita. Seorang wanita itu, dia terlampau mencintai ayahnya. Setiap kali kalau dia visit kubur ayahnya ke sini, dia akan ambil gambar ke sini. Ambil gambar dia yang paling aneh, yang ini mungkin antara cinta yang paling tercinta kepada arwah bapaknya ke sini. Dia nanti dia akan pergi, dia dengan adik perempuannya. Dia ni dalam sekitar perempuan 20 tahun, jadi adik perempuannya dalam secondary tu ke sini. Jadi sebenarnya dia bukan tersampuk, tapi dia telah tersampuk oleh kubur yang sebelah daripada sebelah bapak dia. Kes itu apa yang dia buat lepas Pak Radin siasat kronik ke sini. Sebenarnya dia minat sekali apabila dia pergi ke kubur tu, dia akan ambil gambar seperti wajah dia tu, dia taruh dekat batu nisan bapaknya, dia cium, anak adiknya ambilkan. Lepas tu kadang-kadang dicium lagi, dia peluk batu nisan, dia ambil. Tapi tanpa dia sedar kisi, semangat bapaknya atau rohani kebaikan bapaknya tidak diganggu, tapi dia telah mengundang kuasa lain, iaitu kubur yang sebelah depannya. Sebab apabila dia tersampuk, dia tersebut nama maknya, jangan. Jadi bila Pak Radin siasat ini kes, apa yang terjadi ni Pak Radin nak kasih tahu, ini yang dipanggil, dia sebenarnya tidak mengganggu kuburan kesi, tapi tanpa dia sedar, kerinduan dia pada bapak dia tu, memeluk batu nisan ayahnya itu, telah menjadi satu kesampukan kepada mengganggu alam-alam lain yang sebelah di situ, dan ada yang tidak menyenang, dan apabila dia balik, dia telah kesampukan semangat rohani sebelah lain alam kuburan yang berjiran dengan bapaknya. Lepas tu bila Pak Radin settle kronikes ni, dia dapat baik. Jadi motif cerita Pak Radin, apabila kalau kita pergi ke kuburan, memang kubur ni kasi nampak tempat yang quiet place, begitu peaceful, tapi kita tak tahu siapakah yang suasana roh yang ada di keliling tu kasi. Jadi sebenarnya apabila dia peluk dan dia gini, ini wanita cukup unik, cukup misteri, dia mencintai. Tapi lepas Pak Radin setelah mengobati dia telah berjanji dengan dia, janganlah kau terlampau sayang bapak sampai kau rindu. Batu nisan dia peluk, dia ambil gambar kisi. Kadang-kadang dia duduk sebelah bab gini, dia cium batu nisan dia. Rupanya ada juga anak-anak perempuan ini yang merindu bapaknya, tak dapat tengok bapaknya punya gambar, dah tengok, ambil tempat kepukuran bapaknya kisi. Tapi akhirnya perkara ni dapat disettle ya kisi. Halo? Ya, tapi untuk obat Mardi, Pak Radin maafkanlah, mungkin dia bergurau kesi Itu saja ya kesi. Pak Radin, sekejap. Ini ada pendengar yang tanya daripada Kak Amnah. Kesi boleh tanyakan Pak Radin tentang wanita yang curi semangat anak dara, boleh tak ini berlaku? Tapi memang ada kesi. Ini sebenarnya kes kronik ini sudah banyak terjadi, bukan saja di sini. Ini adalah antara wanita sebenarnya dia telah kehilangan susuk kesi. Susuknya itu kadang-kadang sudah tak ada, dan wajahnya sudah agak seperti, maaf cakap, dah seperti kerepot, atau wajah dia tu sudah tak nampak. Ini sebenarnya penuntut ilmu sihir yang telah kehilangan power. Jadi sebenarnya Pak Radin tak nak cerita, Pak Radin pernah mengobati seseorang yang kena wanita yang begini. Ini wanita ini kasi sebenarnya dia bukan alam gaib, dia bukan Pontianak, dia bukan roh sesat. Dia wanita biasa yang ingin ambil seri semangat anak dara kasi. Dan memang ada sekarang, bukan saja di mana-mana, akan ada pengamal wanita yang kehilangan seri susuknya, dan wajahnya apabila malam sudah mempunyai wajah yang begitu, maaf cakap, dah macam Pontianak lagi sih. Jadi bila dia pergi ke bawah blok atau dia pergi sana, dia minta nangis tu, sebenarnya apabila orang tengok wajah dia yang agak menyeramkan, tak orang tak kita-kita, kau ternampak muka satu benda yang lembaga, macam bentuk lebih teruk daripada benda-benda yang aneh, kan kita terperanjat. Jadi bila orang tu terperanjat, dia ambil semangat tu, bila dia balik, dia akan memuja semangat tu untuk seri dia. Itu sebenarnya. Tapi untuk yang berhati-hatilah kalau ada anak-anak dara, kalau ada malam, wanita ni selalu seri. Pak Radin cakap, Pak Radin pernah menentang perempuan ni. Dia sebenarnya apabila dia datang, dia seperti wanita menangis dan histeria, dia akan
tundukkan muka dia seperti dia baru bergaduh dengan lover dia ke, kekasih dia ke, atau suami dia. Tapi untuk sesiapa, ya Pak Din cakap, kalau siapa saja wanita, kalau bawa blok atau di tempat mana duduk temenung minta tumpang simpati, janganlah pergi, Casey. Sebab malang tak babu, tak berbau, kita takut benda tu siapakah. Jadi untuk anak-anak dara, berhati-hati. Kalau nampak pun jangan nak jadi, kalau budak-budak muda sekarang cakap apa, jangan nak step berani, jangan nak step macho, janganlah ya. Itu saja, Casey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Radin. Misteri jam 12.